السلام علیکم زنده سلامت خانوادتان باشین. با همراه اپای نقره رفته بود بر آمدیم و بعد اوفیس که باید رویم. اوفیس رفتیم. در اوفیس عرب میخش اما میخه در اومدم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته گفتم طرفی عرب ایجوش میخه راست خستو و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته تفضل بفرمایید گفتم خیلی لطفی گفتم نه ما بفرمایید اومدگی نیستم گفتم ما نمیشین در اینجا ما راستو کارمون باید حل کنیم عربی گفتم بخله طيب گفت хорошо بعد گفتم که نقرأ تکمیل تو برو گفتم که کار حالا گفتی کلابی حالش کردیم که بعد سلام گفتم عرب ایجوش خیس گفتم حالا کار بگیر گفتم دکمنت رو ایجا گفتم حالش میکنیم دکمنت رو برو وارم خد بالای چی аккурат намайхак шуда мондам баъд гирифт дида ки баъд намихе печати ҳар паспорт бо ду печати мезада якта печати даромадан ба Ироқ якта печати Ироқ баромадан печат зад намихе шурӯъ карда дута печата гирифт зад намихе قدیما گپ زده و گفت که تو عربی رو در کجا آموختی که قخش رو گپ میزنی؟ من گفتم عربی رو در سودان. تو در سودان خوندگی گفت و تو گفت نانی ما رو خورده آبی ما رو نوشیده گفت هوای ما رو نفس کشیده خیلی شوخی کرده خشم عربی شده تو گفت هوای ما رو نفس کشیده گفت نانی ما رو خوردی آبی ما رو نوشیده باید تر ما مهمونداری کنیم تو با زبانی ما رو آموختی زبانی که زبانی ادبی گپ میزنی گفت چه خیلی گفت ای گورو گفتگ ای گفت ای از کجایی گفت مرا پرس گفتم از تاجیکستان من تاجیکستان اهلا و سهلا من تاجیکستان گفتم خیلی گفت از تاجیکستان میشه خوش آمدی گفت اهلا و سهلا الى العراق خوش آمدید به عراق و من گفتم که بله بعد گفت که ما شما باید که مهمانداری کنم یا که چای می نوشید یا که کافی به شما بکنم تقدیم کنم من گفتم چای کافی نمی نوشم چه گفتم من نمی نوشم گفتم یکمش دیمش گفتم وقتی چای کافی نوشی نیست برای که автобусиҳои мо калон кардаги буд бояд ки мо мегузаштем аз Ироқ ба чӣ бояд бароем Саудия ки тест мо бояд ҳаҷа ба Ироқ кунем. вақте чойнӯшӣ кофенӯшӣ гуфтем тоҷико вақте ки мо бояд тест гузарем иб тоҷику бачаҳо ба ҳазир намехоҳед тарҷима кунӣ арабиро барои чӣ омӯхте ки гап зада наметавонед арабиро мефаҳманд гап зада наметавонанд мефаҳманд тоза мефаҳманд гуфта наметавонанд назаравӣ доранд опыт амалиявӣ надоранд теоретически доранд практически надоранд баъд ӯ баромадем баъд гуфт ина бошад як табакатия гуфтам ки не табака гуфтам лозим нест табака мебарем гуфт ба ҳамроҳи ту автобус гуфт мехӯрен даро баъд япай нақра гуфт ки чӣ гӯтеста гуфтам хозгорӣ кеста гуфтам мара мега ки адрес фалонтаи тоҷикистон миём хозгорӣ гуш адресиш бия хозгорӣ шӯхӣ карда гуфтам апай нақра бовар кардӣ гуфтам хозгорӣ накардаест мега ки чой кофе менӯшед кофе гуфт коферо фаҳмидам чойро фаҳмидам лекин ӯзша нафаҳмидам чӣ гуфтаг ӯ мурғиша дига ба арабӣ нестае ку баъд гуфтам ки не гуфтам чой кофе гуфт барем гуфт не тавбанагӣ мешавӣ чашм гирифтагӣ дар кунед чой кофе пас назан гуфтам тоҷикро дар пеши Ироқ гуфт не пас намезанем даъват кеста гуфт не намегирем хай мурға гуфтам мегирем мурғ чизи ба қота мегирем та ҳуҷа медем ба мурғ даъват кард фармон дод ки барем мурғ бигирем биёрем баъд кофе чӣ мегӯянд офис баромадем ҳамихе баромадем тарафи чаптан хе одамо шудагиянд баъд ин мара хеле вай таҳсино кард гуфт офарин қанд тазан гуфт ту ман зиёда аз 30 сол шуд дар инҷа кор фаъолият мекунам гуфт якум бор мебинам ки зани ғайри араб бо забони арабӣ фусҳа яъне ки тоза адабӣ гап мезанад гуфт ғайри араб гуфт бо забони арабӣ тоза гап мезанад зиёда аз 30 сол шуд ман инҷо кор мекунам ҳоҷиё гуфт меянд мераванд бо ғайри арабон гуфт мебиёнд гуфт ман надидам ки мусалмоне ки ғайри араб якумаш дуюмаш ки бо забони фусҳа гап занад сеюмаш ки дар кишвари ҳамсояи кишвари мо омада таҳсил карда бошад гуфт оби моро нӯшидед ҳавои моро нафас кашидед нони моро хӯрдед мо шуморо бе меҳмонӣ чӣ мегӯянд меҳмондорӣ гисел намекунем агар нагирем мурғи моро мо шумо мераҷем хоб гуфтам мурға биёрем гуфтам метем мехӯранд хоб ҳамихе таҳсино кард ӯ тоҷико будиян шудагиё ки шудагиян ку дар онҷа баромадем дасти чапидем тоҷико будиян шудаги сумкову чемоданашон қатӣ ва ё ҳамин давида кард омаданам хай тефиқ мо нигоҳ кардем эй тоҷика ай хоҳар тоҷика ё арабиро якҷо медонад гуфтам хеле накунед гуфтам нодидагӣ накунед худоро чӣ мегӯянд бемаданияти нишонати мегӯяд тоҷико бемаданияташон буда ба маъное ки ранги нодида барин апам арабиро медонист апам Иисуса омин тефиқ мехоҳед нигоҳ кардем тефиқ ма хушро нигоҳ кунем гуфтам бо эҳтиром хоб баъд и вақте ки мурға ки гуфт ки мебиёранд
گفت شما بسیار گفت زنی عالی جناب، ما میفخریم، ما خیلی که دست پیش بگیم، ما میفخریم که هم خیلی زنهای مسلمان داریم. دیدن چه میفخریم؟ گفت عمو چیکار میکنن؟ سنگ میزنن زنی مسلمان، حتی یک کلمه رحمت آفرینش ما نمی‌نویسن. و دیدی چه گپ شده؟ ما میفخریم که خیلی زنی مسلمانی با سواد داریم، ما با این گونه زنها با میفخریم. عرب گفت میفخریم، عراقی. شما نمیفخرید با این گونه زن مادری که به شما اینقدر ویدیوها رولیک‌های با معرفیت برای شما پیشنهاد میکنن؟ نمیفخرید؟ اقلا هم کلمه آفرین رحمتش ما نمینویسید. خب بعد بسیار گپای خوشو گپ زد. شما گفت زنی هستین که مثل زنها در جهان که از میلیون یک تا باشد. گفت مثل شما گفت از میلیون یک تا باید باشد. مثل مسلمانی که زبان عربی را آموخته باشه. برای که در عالم سه زبانی قین است، دشوار است تعلیم گرفتن: و عربی، خیتایی و روسی. کسی که سه همین زبان اگر همین سه زبان یک زبان داند کو، دیگر زبان‌ها برای آموختن آسان می‌شود. فهمیدید؟ خب حاضر با دوامی ویدیو رو به شما من میکنم. خب می‌ندارم از شما. خدا از شما راضی باشد.